Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagmayat a talaga ti agyan ditoy igid ti baybay. Saan kadi, Noreen? Wen a, best friend. Isuna laeng ta nagdagaang metten ti panawen ita. Kasla maur-uram ti kudilko iti panagriknak. Ania? Ay, umayka ketdin. Inta aglanguyen. Kakaisuna a nagpasiartayo kada anti ita ditoy baybay. Saan a bale, adda proteksion ta kudilmo. Sabagay met ketdi a. Ala, umayka ngaruden. Inta aglanguyen. Kabayatan a saan pay unay a nadarang ti init. Umaykan, Mama! Agdigostayon! Wen, iha. Sumarunoakto. Inkayo lattan. Iurnosmi laeng dagiti kanentayo inton madamdama. O, sige, umayka ngaruden, Dina. Agdigostan tapno ag-enjoyta metten. Okay. Makabannog ti agtrabaho, nanang. Ngem man-anusak lattan a. Ti napateg, ket adda latta met pagbirokak nga uray kastoy ti kasasaadko. Hustoka, Walik, anakko. An-anusam ti adda a pagsapulam. Gapu ta talaga a narigat ti panagbiag ita. Adda dagiti tattao nga awan a pulos pakapilawanda, ngem awan met panggedanda. Isu a nagasatka pay laeng, anakko. Hustokayo, nanang. Ala ngaruden, inka met maturogen tapno makain-anakan. Masapakanto manen a sumrek iti pagmasmasahiam inton bigat. Sige ngarud, nanang. Ken uray dakayo met, aginanakayo metten. Ay, back to work manen, friend. Wen ngarud, naimbag kenka a, ta adda ni Alan nga inspirasionmo. Ania? Ay, sutilennak manen a kunak. Diak kayat ni Alan, gapu ta madi ti ugalina. Ngem, nataer. Ay, uray pay ngata kasano ti kinataerna, friend. Diakto latta kayat, gapu ta palangguad ken awan modona. Ania? Apay met a nakunam ti kasta? Naibagak ti kasta, gapu ta dina ammo a respetuen ultimo ti inak. Ah, wen, malagipkon. Ti kadi panangpabainna idi ken ni mamam ti ibagbagam? Ket wen, adda la nagkamalian idi ni mama, maipapan iti nagsosioanda iti inana a negosio. Isu ketdin ti immay ditoy balay a nagbasbasawang ken ni mama. Aramid kadi ngarud ti professional a tao ti kasdiay? Ibagam man, friend. Ala, husto ngaruden. Mapanta ketdin. Amangan no ibarsaknakon no makaungetkan a talaga. Ditoyak pay, Ading Walik. Agpuestoak pay laeng ditoy. Saan a bale ta nasapa pay met. Sige ngarud, Manong Manuel. Ket siak, mapanak met iti sigud a pagtugtugawak. Sige, adingko. Bareng adda gasatta ditoy dalan ita nga aldaw. Awan kadi ti duty-m ita idiay ospital, Noreen iha? Addaka pay laeng met ngamin ditoy salas. Idinto ta alas 8 iti bigat. Hustokayo, Mama. Agyanak laeng ita ditoy balay. Kayatko ngamin ti makainana. Apay, adda kadi ipaaramidyo? Awan met ketdi, iha. Ngem agaliwaksayka koma met. Saan a balay ken ospital lattan ti pappapanam. Agpasiarka koma met ita nga awan trabahom. Awan met laeng kakuyogko, Mama. Saan ngamin nga agpada ti day off mi ken ni Dina a best friend ko. Apay, Noreen, saanmo kadi pay a nalipatan ti napasamak kadakayo iti sigud a kaayan-ayatmo? Aklonek, Mama. Marikriknak pay laeng ti sakit nga impaay ti sigud a nobiok. Inayatko iti pudno. Ngem apay a dina man la inilalaan dayta? Ay, nagpintas a talaga ti bosesna daydiay a lalaki, Mama. Kanayonko a malablabasan ditoy. Wen nga agpayso, iha. maysa a bulsek dayta a lalaki. Ngem nagmayat ti bosesna. Husto ka, Mama. Kayatmo kadi ta makiam-ammota kenkuana? Ay, inton maminsanton, Mama. Nakababain met no masingay ti panagkankantana. Itedko laengen ti bassit a tulongko kenkuana. Ala, sika ngarud ti makaammo, iha. Inka ngaruden, ket mapantanto metten. Ay na, best friend! Agyamanak, a, ta inayabannak nga agpamasahe ita. Ay, talaga ngamin a nagsakiten ti bagbagik gapu iti bannogko iti trabahotayo. Naimbag a ta naka-outkan itay inayabanka. Wen a, apag-isu itay immawagka. Friend, kitaem daydiay a lalaki. Maysa kadagiti masahista ditoy dayta a lalaki. Maysa met laeng a bulsek. Apay, kasla masmasdaawka met? Impagarupko ngamin no ti laeng panagkankantana idiay sidewalk ti ammona a trabaho. Ngem saan met gayam. Adda met gayam permanente a pagsapulanna. Apay, agam-ammokayo? Saan. Ngem kanayonko a malablabasan nga agkankanta idiay sidewalk. Nagpintas ti bosesna. Uy, kinikilig. Kursunadam sa met dayta a lalaki. Ania? Ay, saan met a. Magustuak laeng ti timekna. Nangruna ti panagkankantana. Dayta laeng, friend. Oh, nalpaskayo met gayamen a dua. Mapantayon. Intayo mangan. Gapu ta nabisinanak a nagpamasahe. Sige, Mama. Mapantayo ngaruden. Sakbay a sutilennak manen daytoy best friend ko. Agyamanak, Noreen. Naaddaanak met laengen iti gundaway tapno makasaritaka. Kanayonka met ngamin a makumikom iti trabahom kas nurse idiay ospital. Talaga a kasta, Alan. Ngem no ti manen ayatmo ti ibagam ita kaniak, ulitek manen nga ibaga ti kanayonko nga isungbat kenka. Saanak pay a nakasagana a sumrek manen iti maysa a relasion. Ammom met ti nagdalanak, saan kadi? Ammok dayta. Open book ti biagmo, isu nga awan nailimed kaniak. No kasta ngarud, maawatam koma ti situasionko. No talaga nga ay-ayatennak, sardengannak pay laeng a pagdatonan. Gapu ta awan met laeng maganabmo kaniak no ipilitmo ti kayatmo. Oh, apay metten a nakamisuotka, iha? Ay. Gagangay met laeng a pagdatonanda kadagiti babbaro, gapu ta balasangka ket ngarud. Lipatem ngaminen ti napalabas, iha. Ag-move on kan. Ammok dayta, Mama. Pilpilitek met a lipaten ti napalabas. Ngem, talaga ngamin nga inayatko ti sigud a nobiok. Ngem, saan a dayta ti pakasuronak, Mama. Ania ngarud? Diak la ngamin magustuan ti ugali daydiay nga Alan. Agasem, nakunana ketdin a sigurado kano nga isunto ti ayatek apaman a makalipatak. Ania? Ala, baybay-amon. Basta pakitaam latta iti nasayaat ni Alan, tapno saan a makapanunot iti saan a nasayaat kontra kenka. Just an ordinary song. Oh, ania ngay, best friend? Simmardengta met manen iti batok dayta a lalaki nga agkankanta. Apay no makiam-ammoka laengen kenkuana? Baybay-annak latta koman. Nalag-an ngamin ti riknak no mangngegko dagiti kantana. Nangruna dagiti country song. Ken nagpintas a talaga ti timekna, saan kadi? Ala, wenen. Umayka ngaruden. Inton maminsanton ti panagdengngegta kadagiti kantana. Amangan no maladawta. Ay, makabannog met a talaga ti trabahotayo. Isu nga ag-lunch break ta pay, Noreen. Ay, wen ngarud, Dina. Ania metten ti kastoy? Maibatangantayo pay ti pannakapugsat ti angas ti maysa a tao. Wen a, ta kastoy ngarud ti pagsapulantayo. Ngem, masdaawak kenka. Apay a kaykayatmo ti agpaay a nurse ditoy ospital? Idinto ta nakabakbaknangkayo. Daytoy ngamin ti kayatko, friend. Arapaapkon ti agbalin a nurse sipud ubingak. Isu nga uray marigrigatanak, okay laeng kaniak. Kasta gayam. Sige ngarud, umaykan. Inta manganen. Tapno saanta a maladaw nga agsubli iti duty ta. Umakarta iti puesto, ading. Ad-adu ti tao idiay a banda. Idiayen ti papananta ta mapanta agkanta. Sige, Manong. Mapanta ngaruden. Ha? Saankayo man ngamin a paspasali ditoy? Agawidkayo ketdin. Saankayo a rumrummuar pay? Pasensiakan, kabsat. Ngem masapulmi met ngamin nga aramiden ti kastoy. Tapno adda nayon ti matmatgedanmi. Wen ngarud. Ania matmatgedan a kunkunayo met? Awanto pay panggedanyo. Isu nga addakayo ditoy sidewalk nga agkankanta. Paspasalikayo iti pangnan dagiti tao. Baybay-amon dayta a tao, adingko. Inta ketdin. Amangan no saanak a makapagteppel ket ikkakon. Isu la ngaruden ti nangdungpar kadata, isu pay laeng met ti makaunget. Ala, bay-amon, Manong. Apay met ta nakasdiay ti inaramid ni Alan kadagiti dua a bulsak? Kunak man no nasingpet dayta a tao. Di met imbagak kenkan a madi ti ugali ni Alan. No maaddaanak iti gundaway, kasaritakto. Saan a rumbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna. Sika ti makaammo, friend. Ngem, tanangem laeng ti pannakisaritam kenkuana. Amangan no madaksanka, no madi ti panagawatna iti pannakisaritamto kenkuana. Nagalas met gayam ti aramidna. Awan serbi ti nangato nga inadalna, gapu ta nagalas met gayam ti ugalina. Ay, makapa-turn off a talaga, friend. Narabiianka met unayen a nagawid, anakko. Apay, adu kadi pay ti nagpamasahe, isu a naladaw ti panagawidmo? Bassit ngarud, nanang. Isu a napanak pay nagkankanta idiay sidewalk, sakbay a nagawidak. Nakatiambaak sa met ita, nanang. Oh, adtoy. Idulinyo. Piala nga adda igatang iti masapsapul ditoy balay. Ala, idulinmo pay laeng dayta kuartam, anakko. Mangibagaakto inton talaga a marigatanakon. Ngem no ita, kabaelak pay met a yanay ti bassit a matmatgedak iti pannakilablabadak. Idulinyo lattan daytoy, nanang. Ammok a naimpedkayo. Agurnongak, ta kayatko met ti lumung-aw iti panagbiag. Adda planok, nanang. Diak kayat ti kanayon lattan a mailupit-lupit. Ania kadi manen ti napasamak, anakko? Ammok, adda makagapu no apay nga ibagbagam dagita ita. Basta, nanang, kayatko met ti makalung-aw iti kinarigat ti biag. Isu nga adda arapaapko iti biag. Sapay la koma, ta tarabayennak ti Apo. Ipalubosna koma a matungpal ti arapaapko. Ala a, sika latta ti makaammo, anakko. Basta addaak latta ditoy a nakasuporta kenka. Gapu ta ammok a nasayaat ti pampanunotem nga aramiden. Agyamanak, nanang. Ala, umayka ngaruden. Intan idiay kusina tapno maidasaranka iti makan. Ammok a mabisinka, anakko. Agyamanak manen, nanang. Agyamanak, Noreen. Sinangonak ita. Naimbag a rabiim, talaga pumimpintaska latta. Nasayaat met ta immayka ita. Adda napateg nga ibagak kenka. Ha? Ania dayta? Sungbatam kadin ti ayat nga idatdatonko kenka? Sumungbatka koma, Noreen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda pagsapulan ni Walek nga uray daytoy ket maysa a bulsek. Ket dayta ngarud ti dakkel a pagyamyamananna. Intultuloy met ni Alan ti nagdaton ken ni Norin, ngem imbaga ti balasang a saan pay a nakasagana daytoy. Iti maysa a malem, naimatangan ni Norin ti madi nga inaramid ni Alan kada Walek ken Manuel, kabayatan ti kaaddada iti sidewalk. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasayaat met ta immayka ita, Alan. Napateg ti ibagak kenka. Ania dayta, Norin? Sungbatam kadin ti datdatonko nga ayat? Sumungbatka koma. Magagaranakon a makangngeg nga ibalikasmo nga ay-ayatennak met. Saan a maipapan iti dayta ti kayatko nga ibaga ita kenka. Kayatko nga ipakita kenka daytoy a video. Ha? Ti panangdungparko iti daydiay a bulsek. Kua, diak inggagara daydiay, Norin. Paspasalida met ngamin iti dalan, ket nagiled ti sidewalk. Mabalinmo koma met latta nga ibaga iti nasayaat. Ngem saan met. Ta dinungparmo ketdin ti maysa. Pasensiakan, Norin. Saanen a maulit. Apay, am-ammom kadi dagidiay a tattao? Saan. Ngem am-ammok man wenno saan, saan latta a rumbeng ti kasdiay nga inaramidmo. Sorry. Bay-am, diakton uliten ti kasdiay nga inaramidko. Saan a siak ti nakabasulam. Isu a saan ngarud a siak ti pangibagaam iti dayta. Ania? Diaske dagidiay a tattao. Isuda ketdin ti gapuna tapno pabainannak ni Norin. Kayatko nga agkiddawka iti pasensia kenkuana. Laglagipem a tao met a masakitan, Alan. Sige, aramidek ti kayatmo. Basta pangngaasim, ha? Dinak koma gurguraen gapu iti kasdiay nga inaramidko. Nasayaat ngarud no kasta. Sapay la koma ta aramidem dayta nga imbagam. Ania? Naituredmo nga imbaga ti kasdiay ken ni Alan? Ket wen met, pudno met ngamin a saan a nasayaat ti kasdiay nga inaramidna. Para makita, a, no aramidenna ti imbagana kaniak. Aramidenna met siguro. No apay ketdi ngamin, a, a dinungparna dagiti bulsek. Talaga ngamin a madi ti ugali daydiay a tao. Pakibagbagayak laeng tapno awan met makunana. Wen, kasta ti rumbeng. Amangan ngamin no makapanunot iti saan a nasayaat kontra kenka no pakitaam iti madi. Kasta met laeng ti kanayon nga ibaga kaniak ni Mama. Isu nga ammok daytan, best friend. Ala ngaruden, ag-time out tan. Agawidta metten. Ta ni, tengngan ti rabii. Ay, agawidta metten, friend. O, sige, umaykan. Awagakon ti driver mi, tapno isun ti mangsukon kadata. Ituloddaka laengen idiay balayyo. Nataltalgedta met laeng no kasta ti aramidenta. Wen, friend, agawidtan. Ania? Kasta ti planom, kunam, ading? Wen, Manong. Isu ngarud a kayatko ti makaurnong tapno matungpalko dayta nga arapaapko. Nagngato metten dayta nga arapaapmo. Ngem sabagay, adu met ketdi dagiti customermo, ading Walek. Sigurado a daraska a makaurnong no kaskasano. Sapay la koma ta kasta, Manong. Diak ngamin kayat a kanayondak lattan a tagtagibassiten dagiti dadduma a tattao. Nupay kasta, kanayonka latta koma nga agbalin a napakumbaba, Ading Walik. Dika agimulmula iti sakit ti nakem kadakuada. Pagbalinem ketdi a karit ti kasta nga ar-aramidenda kenka. Wen, Manong. Agyamanak iti kanayonmo a panangpalpalagip kaniak. Talaga a pudnoka a gayyem. Apay, Pari Alan, kasla metten masiluan ta subsubmo? Kasano? Nabainanak ken ni Noreen gapu kadagiti agbulsek iti sidewalk. Ania? Apay, inan-anodaka ta makaungetka metten kadakuada? Basta makaungetak kadakuada. Ay na, pare, sigurado nga adda manen kalokuan nga inaramidmo. Isu a kinasaritanaka ni Noreen a kunam. Saan a dagiti a tattao ti makagapu tapno mabainanak laeng ken Noreen. Ania ket agkiddawakon iti pasensia kadakuada? Siak ketdin ti rumukmak kadakuada. Ket? Ania ngarud ti aramidem? Awan a. Saan a bale. Dida met la agaammo. Ibagakto lattan a nagkiddawakon iti pasensia gapu iti kasta nga inaramidko. Apay, pare, kimmaro manen kadi ti kinasutilmo? Paypay-annak man, pare. Siak ti makaammo. Diskartekon daytoy. Diak ngamin kayat ti mapabpabainan. Ala, sika ti makaammo. Ngem no maammoan ni Noreen a dika nagtungpal iti saritaanyo, amangan no ad-adda a kaguranaka. O ala, agtugawtan ditoy. Urayenta lattan a yegda dagiti inorderta. Maymayat ditoy a pangananta, gapu ta adda pay music. Wen, Dina, mangantan sakbay nga agawidta. Diakon maidanon idiay balay ti bisinko. Ha? Fred, kitaem ti agkankanta idiay stage daytoy a restaurant. Tay kanayon a malablabasanta idiay sidewalk, saan kadi? Wen nga agpayso. Nalaing a talaga, a. Adda pay gayam dadduma a pagbirukanna. Malaksid iti panagmasmasahena. Wen ngarud, sigurado a maimasta ti mangan gapu ta ma-entertain-ta kadagiti kantana. Wen, a. Friend, inton malpas nga agkanta, makiam-ammotanto kenkuana. Kayatmo kadi? Sige, kinapudnona. Idi pay laeng a kayatko ti makipagayam kenkuana. Naimbag nga orasmo? Mabalin kadi ti makiabay kenka ditoy table-mo, sir? Wen nga agpayso, sir. Kayatmi ngamin ti makiam-ammo kenka. Mabalin la unay a, napipintas a babbalasang. Pangaasiyo, didak koma awagan iti sir. Dakayo ketdi a ti awagak iti ma'am wenno madam. Ay, dimi met laeng kayat ti maawagan iti kasta. Ngamin, kayatmi ti makipagayam kenka. Kasta nga agpayso. Pagyamanan ken pakaragsakak no kayatyo ti makipagayam kaniak iti laksid a maysaak a bulsek. Madlaw ngamin nga adda mabalinyo iti biag. Saankami nga agpilpili iti agbalin a pagayammi. Basta nasayaat la ketdi a tao, kayatmin a pagayam. Agyamanak ngarud no kasta. Siak gayam ni Walek. Dakayo ngay? Siak ni Dina. Maysa a nurse. Naragsak a pannakaam-ammo kenka, Dina. Siak met ni Noreen. Maysaak met laeng a nurse. Naragsakak gapu ta adda baro a pagayamko. Ket sapay la koma ta makapagsisinningedtayo a tallo. Namnamaenmi dayta, Walek. Pudno kadi dayta nga ibagbagam, Alan? Wen, Noreen, nagkiddawakon iti pasensia iti daydiay a bulsek. Isu a dadduma. Isu a pangaasim, dinakon kagura pay. Nasayaat no kasta. Ket sapay la koma ta dimonton ul-uliten ti kasdiay nga inaramidmo. Wen, nabiglaak laeng gapu ta nakapatengngada ngamin iti pagnaak. Ala, lipatentan ti napasamak. Ti napateg, dimonton uliten pay. Ikarik dayta, Noreen. Saanen a maulit. Hustoka. saan a nasayaat ti panangpabainko kadakuada. Apay a nakariingkayo pay laeng, Nanang? Rabii unayen. Rumbeng koma a naimasen ti pannaturogyo ita nga oras. Inur-urayka ngamin, anakko. Ammom met, saanak a makaturog agingga a saanka a sumangpet. Pasensiakayo la koma, Nanang. Adda ngamin kabarbaro a pagkankantaak ita iti maysa a restaurant ditoy sentro. Ania? Nagadunsa met la unayen ti pagub-obraam, anakko. Amangan met no makaalaka iti sakitmo gapu iti nalabes a panagpuypuyatmo. Saan met siguro, Nanang. Pasaray a ginanaak met. Kayatko ngamin a talaga ti makaurnong. Kayatko a matungpal ti nabayagen nga arapaapko. Ala, sika ti makaammo, anakko. Basta siguraduem a kabaelam. Diak kayat nga agsakitka. Wen kadi, Nanang. Annadak ti bagik. Ikkarik dayta kadakayo. Ala ngarud, intan idiay kusina tapno makapangankan. Mangrabiika pay sakbay a mapanka maturog. Saankayon nga agtaktak pay, Nanang. Nalpasakon a nangan. Ala, inka ngaruden iti siledmo. Aginanaka metten, anakko. Wen, Nanang. Ket uray dakayo, inkayo metten aginana. Ania? Nakiam-ammokayo ken ni Dina a gayyemmo iti daydiay a singer ken masahista a bulsek, kunam? Wen, Mama. Ket saan laeng a basta nakiam-ammo. Nakipagayamkami pay kenkuana. Awan dakesna, iha. Nasayaat met tapno manayonan manen dagiti gagayyemmo. Hustokayo, Mama. Ket naragsakak gapu ta naaddaanak iti gayyem a nalaing nga agkanta. Nasayaat dayta, iha. Awisem ketdi a ditoy balay inton kasangaymo. Ibagam a no mabalin, isu ti mang-entertain kadagiti umay a sangaili. Ay, kayatko dayta, Mama. Sige, kasaritakto ni Walek. Mayat a talaga ti biagko, Pare Ren. Uray saanak nga agtrabaho, adda latta kuarta, gapu ta baknangkami. Hustoka, baknangkayo. Masapul latta met nga agtrabahoka, Pare Alan. Naglagipem, masapul nga imatonam ti negosioyo. Gapu ta saan nga agnanayon nga adda ni Mamim. Kasanon no kumapsutton? Ay na, mabayag pay a mapasamak dayta. Ken maysa, adu ti kuartami. Saan a maibus nga uray saanak nga agtrabaho. Makaammoka? Basta pinalagipanka, pare. Nasaysayaat met laeng no ammom ti agtrabaho. Tapno saankanto a kaasi inton dumanon ti panawen. Wen kadi. Ala ketdin, aginumta latta. Siak ti makaammo. Nairana laeng daytoy, Manong Manuel. Urayem laeng. Addanto met umay nga agpamasahe kenka. Sapay la koma a, adingko, tapno makaduaak met nga uray kaskasano. Saan a kas kenka a maikapaten dayta. Aldawko la ita, Manong. Dika agdanag. Makaaduka met. Wen met ketdi a. Ala, inkan ag-home service tapno saanka unay a marabian. Sige ngarud, Manong. Panawanka pay ditoy. Agyamanak a, inton sumarunonto manen. Wen, awagankanto manen inton agpamasahekami a pamilia. O sige, umawagkayonto latta. Oh, napanan ti naglugananna a taksi. Nagmayat ket koman daydiay a gundaway. Pinatidko koma ket. Ania? Ay, naglukokan. Di pay ket dakami ti makabasol iti aramidem. No kayatmo, ayabamto met idiay balayyo ta agpamasajka. Ania? Ay, diak kayat. Nagadu dita a masahista. Diak kayat nga ayaban daydiay a tao. Oh, met la gayam. Umayka ketdin. Agsublitan dita balay. Maturogta ditan. Tapno makasapata a mapan iti pagnata inton bigat. Hello, Walek. Kumustakan? Noreen? Sika kadi dayta? Wen, talaga a nalaingka. Nabigbignak a dagus. Apay koma a diak malasin ti timek ti napintas a balasang a kas kenka? Ania? Sika met, rabakennak manen. Ha? Saanak a mangrabrabak. Ngem, apay a nagladawka a magmagna nga awan kaduam? Amangan no ania ti mapasamak kenka. Sa pay babaika. Umayko laeng urayen ditoy ti lugan a mangsukon kaniak. Sika ngay? Agawidka metten. Rabii unayen. Wen, agawidak inton madamdama. Ta talaga met ngamin nga agawidak met laengen. Oy, nagmayaten ti kasta nga aramidmo, Noring. Makisinsinnarakka iti daytoy a bulsek iti kastoy a rabii. Ania? Pangaasim, pare. Dimo koma pagpanunotan iti madi ni Noring. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Norin ni Alan gapu iti madi nga inaramid ni Alan kada Walek. Gapu iti dayta, nagsakit ti nakem ni Alan, ket nakunana nga addanto aldaw dagiti dua. Kabayatanna, naibaga ni Walek ken ni Manuel ti maipapan iti planona nga aramiden tapno matungpalna ti arapaapna. Iti maysa a rabii, nakita ni Alan nga agsarsarita da Norin ken Walek ket nakaunget daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pangaasim, pare. Dimo koma pagpanunotan iti madi ni Norin. Ania? Pudno ti kuna ni Walek, Alan. Awan relasionta. Isu nga awan karbengam a mangibaga kaniak iti kasta. Pudno, awan pay relasionta ita. Ngem ammok, sungbatamton ti ayat nga idatdatonko. Ala, umaykan. Itulodka idiay balayyo. Saanen. Adda pay papananmi ken ni Walek. Mapankami pay mangan sakbay nga agawidkami. Ala, umaykan, Walek. Kumpetkan iti takiagko. Ania? Kasta ti imbaga ni Alan? Wen, Mama, nagalas a talaga ti ugalina. Awan pay pakakitaan iti kinaprofessionalna a tao. Ngem, amangan no adda met makagapu no apay a naibagana ti kasdiay. Awan, Mama. Nagimon laeng, isu a kasdiay ti imbagana. Ania? Nagimon kunam? Apay, adda kadi relasionyo ken ni Alan a diak ammo? Awan, Mama. Diak kayat ti kas kenkuana. Nagalas ti ugalina. No kasta, saan a rumbeng a nagimon. Ngem ala, inton bigatton ti panangituloyta iti panagsaritata, iha. Inka ketdin iti siledmo tapno makainanaka metten. Wen, Mama. Sige ngarud. Mapanakon iti siledko. Mariknak metten ti bannogko. Kasla nagadu ngamin ti napasamak ita nga aldaw. Ay na, nasayaat ta simmangpetkan, anakko. Nagalas ti naitagtagainepko maipapan kenka itay. Pasensiakayo koma, Nanang. Adda la ngamin nakataktakak. Isu a naladawak unay a nagawid ita. Ala ngarud, sumrekkan. Ne, ayan tay speakermo ngay? Apay a saanmo met nga inyawid? Awan ti speakerko a pagkankantaak, Nanang. Nadadaelen, isu nga imbellengkon. Ania? Apay ngay a nadadael? Ken inyawidmo koma a tapno matarimaan. Dumngegkayo, Nanang. Istoriaek no apay a naperdi ti speakerko itay laeng. Oh, apay kadi a kella ti panangawagmo kaniak, Pare Alan? Adda kadi parikut? Awan la ngamin ti ammok a pangibagaak iti marikriknak ita, Pare Ren. Ngem ala, agtugawka. Dangkayannak nga aginom. Ania? Pasensiakan, pare. Ngem saanak nga aginom ita. Gapu ta adda trabahota inton bigat. Awan parikut iti dayta. Ti kagdanag, ni Mami met ti busta. Ken maysa, addaak met a kaduam. Umayka ketdi. Itulodkan idiay balayyo. Nabartekka. Diak pay kayat ti agawid. Kayatko a lipaten dagiti pasamak a diak pulos ninamnama. Ania kadi manen ti dakdakamatem? Daydiay a bulsek. Isu ketdin ti asasitgan ni Noren. Ngem diak itulok. Nagaluad kaniak daydiay. Dika maawatan, Alan. Apay a naibagam ti kasta? Nagimonak ngamin, gapu ta nakitak nga agsarsaritada ken ni Noren. So, ti inaramidko, kinugtarak ti speaker daydiay a bulsek tapno awanen a ramatenna. Ania? Apay met nga inaramidmo ti kasta ngay? Dinamagmo koma pay a no ania ti pagsarsaritaanda. Awanen bibiangko no aniaman ti pagsarsaritaanda. Basta makapungpungtotak no adda sabali a lalaki a kasarsarita ni Noren. Ania? Kasta gayam ti napasamak kenka, anakko. Naimbag la ketdin a ta adda ti gayyemmo nga agnagan iti Noren. Saanka ngaruden nga agpakpakarabii. Delikado. Amangan no masalawmonto manen daydiay a tao. Awan rumbeng a liklikak, nanang. Ammok iti bagik nga awan madaldalapusko. Agtrabtrabahoak laeng para kadakayo ken para iti arapaapko. Wen met ketdi a, anakko. Ngem madanaganak laeng iti mabalin a mapasamak. Amangan no maisagmakka. Diak kayat a mapasamak ti kasta kenka. Awan rumbeng a pagdanaganyo, nanang. Ammok a saluadannak ti Apo. No apay met a nakasarakka iti kasta a tao. Agkalmakayo laeng, nanang. Ala ketdin, intay maturogen. Rabii unayen. Ituloytayonto laengen ti agsarita inton bigat. Anian? Saanta laeng a nagkuyog a nagawid idi rabii gapu ta day off ko? Ngem kastan ti napasamak? Wen, Dina, talaga a nagalas ti ugali daydiay nga Alan. In-inutan a mapukpukaw ti amorko kenkuana gapu iti nagalas nga ugalina. Ngem ania ti kunana kenka? Nagsaritakayo kadin? Saan pay. Ken maysa, diakon kayat ti makisarita kenkuana. Amangan no mapagsasawak laeng. Adtoy ti kapem, Walik, anakko. Agyamanak, nanang. Masapaak manen ita, nanang. Adda appointment-ko a masahien. Ket inton rabii, mapanak manen iti restaurant a pagkankantaak. Isu a didakton ur-urayen, nanang. Itulbekyonto lattan ti ridaw. Saan a bale, ta adda met bukodko a tulbek. Makastrekak latta, uray nakatrangka. Diak met ngarud makaturog no saanka a mapasangpet, anakko. Agdandanagak no kasdiay nga agawidka iti parbangon. Ad-adda pay ita a, ta adda nakasubangmo. Awan rumbeng a pagdanaganyo, nanang. Awan met ngata ti dakes a mapasamak. Awan met paspasaktak a tao. Agpapan pay. Madanaganak latta. Ay, saankan sa laengen a mapmapan idiay restaurant inton rabii. Amangan no lib-atennaka a dimo ammo, anakko. Dioske, nagsakit ti ulok, Pare Ren. Ania metten ti kastoy? Basol daydiay a bulsek dagiti a mapaspasamak kaniak ita. Ania? Apay koma nga agpabasolka? Ket sika met ti naginum iti nalabes. Nasakit la ngamin ti nakemko. Isu ketdin ti pabpaboran ni Noren. Idinto ta siak ti agdatdaton kenkuana. Oh, saan a mabalin. Apay, siguradoka kadi nga agdatdaton daydiay a lalaki kenkuana. Kasla nasingedda laeng met iti panagkunak. Ania? Ibabawim ti imbagam, pare. Ha? Ta uray no angaw laeng, diak kayat nga adda agdaton ken ni Norin. Kukuak laeng ni Norin. Unay ken, agpagayamda kunak met. Ken agkalmaka laeng. Mangrabrabakak laeng met ket. Ngem ammom, dayta ti masapul a baliwam nga ugalim. Ngamin, amangan no isunto dayta ti pakaisagmakam. Ania? Unay ken aya, nagalisto nga agpudot ti ulom. Saan a nasayaat ti kasta, pare! Ania ti kunam, Ading Walek? Kinugtaran daydiay nga Alan ti speakermo, isu a nadadael. Wen ngarud, Manong. Nasakit man para kaniak. Gapu ta nabayag nga inay-aywanak daydiay. Ngem binaybay-ak lattan. Awan met laeng ti maaramidak, gapu ta nalpasen. Patiek, saan a kayat daydiay a lalaki a makisiningedka ken ni Norin. Nalabit nga agim-imon. Ania? Ania koma ti rumbeng a pagimonanna? Ket agpagayamkami laeng met ken ni Norin. Pasensiakan, Alan, ngem dika pay la kayat a kasarita ita. Pangngaasim ta agawidkan. Pangngaasim, agsaritata koma. Awan ammok a rason tapno liklikannak. Pasensiakan, ngem adda manen diak kayat nga inaramidmo ken ni Walek. Ti kadi manen maipapan iti speaker daydiay a bulsak? Dika madanagan. Gumatangak laengen iti sukatna. Uray pay gaburakna idiay ti speaker no kayatna. Ania? Mangmangegmo kadi dagita nga ibagbagam, Alan? Apay kadi a pagpupudotam diay tao? Idinto ta awan met ti ar-aramidenna kenka a madi. Gapu ta agimonak kenkuana. Ay-ayatenka ngamin unay. Diak kayat a makisiningedka kenkuana. Di met imbagak kenka nga awan rumbeng a pagimonam, gapu ta awan met relasionta? Ken maysa, agpagayamkami laeng ken ni Walek. Dakes kadi no makipagayamak kenkuana? Norin? Pasensiakan a talaga. Ngem saan pay koma nga ita ti panagsaritata. Nakapanaw kadin ni Alan, Norin, iha? Wen, Mama. Pasensia laengen. Talaga ngamin a diak kayat ti inaramidna. Saan ngata nga ad-adda a riribukenna ni Walek iti kasdiay nga impakitam kenkuana? Saan met siguro, Mama. Imbagak laeng met ti pudno a marikriknak. Adda kenkuanan no agsakit ti nakemna kaniak. Ngem, agan-annadka met latta, iha. Amangan ketdi no agaramid iti saan a nasayaat, gapu ta saanmo a kayat a kasarita. Bay-anyo, Mama. Kasaritakto met laeng. Ngem saan pay nga ita. Talaga ngamin a nasakit ti nakemko iti kasdiay nga inaramidna. Pagayamko ni Walek. Isu a diak kayat nga adda mangpaspasakit iti riknana. Adda kenka dayta, iha. Basta ti makunak ket agan-annadka koma a kanayon. Ditoy gayam ti pagkankantaan dayta a bulsek, Pare Ren. Talaga a nailet ti lubong, a. Wen, ditoy ti maysa kadagiti gigna. Adda setna ditoy, basta Miyerkules ti rabii. Nagaget ngarud. Bilibak met kenkuana, a. Kasla saan a mabambannog. Agmasahe iti aldaw. Kalpasanna, agkanta pay iti rabii. Nagaget a talaga. Umayka ketdin, ta agordertan. Saan a dayta a tao ti pagtaktakanta iti oras. Ay, parbangonen. Daytoy ti rigatna. Nagrigat ti agiuray iti taksi iti kastoy nga oras. Ay, sayang. Saan a nagbiahe tay barkadak a taxi driver ita. Kumustakan, Walek? Kayatmo kadi ta itulodka idiay balayyo? Sinoka? Kasla daytoy diay lalaki a pagayam ni Norin. Siak ni Alan, ti pagayam ni Norin. Kayatko ngamin ti bumawi kenka. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan gapu kadagiti saan a nasayaat nga inaramidko. Ha? Kua. Dika agdanag. Nasayaat ti intensionko. Ket sapay la koma ta mamatika kaniak. Ditoyen ti imbagam nga address, Walek. Addakan a mismo ditoy batog ti agdan. Agyamanak, Alan. Oh, adtoy, pletek. Itedkon kenka. Isu met laeng nga agpleteak no nagtaksiak. Saanen, pare. Idulinmon dayta. Pagpletemton dayta iti taksi inton agluganka. Oh, nailukaten ti ridaw. Mabalinmon ti dumsaag. Agyamanak ngarud, pare. Sige. Agan-annadka iti dalanmo nga agawid. Awan aniamanna, pare. Sapay la koma ta agbalinta a nasinged nga aggayyem. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Alan nga agsarsarita da Walek ken Norin, ket nagimon daytoy. Gapu iti dayta, adda nabukel a plano ni Alan a kayatna nga ipatungpal. Iti maysa a parbangon, marigatan ni Walek a makalugan iti taksi, ket dimteng ni Alan, ket indiayanna ti panangitulodna ken ni Walek iti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ditoyen ti imbagam nga address, Walek. Addakan a mismo ditoy batog ti agdan. Agyamanak, Alan. Oh, adtoy ti pletek. Itedkon kenka. Isu met laeng nga agpleteak no nagtaksiak koma. Saanen, pare. Idulinmon dayta. Pagpletemton iti taksi dayta inton agluganka. Oh, nailukatan ti ridaw. Mabalinmon ti dumsaag. Agyamanak ngarud a, pare. Sige, agan-annadka iti dalanmo nga agawid. Awan aniamanna, pare. Sapay la koma ta agbalinta a nasinged nga aggayyem. O, sige, patuloyekon. Ay. Rugrugi pay laeng daytoy. Agsaganaka kaniak, Walek. Dimo ammo no ania ti kabaelak nga aramiden. Ipagarupmo siguro a pudno a nasayaatak kenka. Pues, nagkamalika. Saan a kas kenka laeng ti mangagaw kaniak ken ni Norin. Ala, sumrekkan, anakko. Naglam-ek ti panawen ita. Agyamanak, nanang. Mabiit laeng. Mangipapudotak iti danum ta aggataska. Sige man ngarud, nanang. Ay na, narigatanak ngamin a naglugan iti taksi. Isu a parbangonan a nakaawidak. Naimbag man ta adda met la taksi a naluganam. Saan a taksi daydiay, nanang. Lugan ni Alan. Diay ngay nangdadali ti speakerko a pagayam ni Norin. Ania? Intulodnaka kalpasan ti madi nga inaramidna? Agkedkedak koma, nanang. Ngem awan met ngamin maparak a taksi. Ay, madi ti agparparikna kaniak, anakko. Isu nga inton maminsan, saankan a makiluglugan pay kenkuana. Ha? Sige, nanang. Tungpalek dayta bilinyo. Ania kadi a talaga ti planom, Pare Alan? Apay a kunam nga intulodmo daydiay a Walek idiay balayda idi parbangon? Simmingpetka kadin kenkuana, ha? Ania? Saanakto a pulos sumingpet kenkuana. Adda la planok a kayatko nga ipatungpal. Isu a masapul a maalak ti simpatiana. Ania dayta? Basta, maammuamto met laeng. Ngem saan pay nga ita. Ala ketdin, mangantan. Kalpasanna, agsublitan idiay opisina. Amangan no agsubli idiay ni Mami, ket ungtannata no dita malpas dagiti papaaramidna. Sige ngarud. Ngem sapay la koma ta saan manen a kalokuan ti planplanuem nga aramiden. Gapu ta amangan no dayta ketdi ti pakaisagmakam. Ay na! Nag-sweet kayo metten. Ha? Sige, ah. Panawankayo pay ditoy. Innak man met mangsapul iti ka-date ko. Ala, inka ngaruden. Lalaingem ti agsapul. Enjoy! Ay na. Sutil a talaga daydiay a gayyemmo, love. Talaga a sutil ni Dina, love. Ngem ketdi, nasingpet daydiay. Nasayaat a pagayam. Husto ka. Agpadakayo a nasingpet ken nasayaat a tao. Isu nga in-inut a natnag ti riknak kenka. Walek? Ket agyamanak a, gapu ta inayatnak iti lagsid ti kastoy a kasasaadko. Inayatka gapu ta nasayaatka a tao. Saan a napateg kaniak ti pakapilawam. Ay-ayatenka, ket ikarik a siak ti agbalin a matam. Agyamanak unay kenka, gapu ta nadarisay ti panagayatmo kaniak, Noreen. Ikarik, sika laeng ti ayatek nga uray adu ti pakaublagak. Agkariak manen kenka. Aramidek ti amin a kabaelak tapno mapaneknekak nga uray kastoy ti kasasaadko, adda met latta dagiti kabaelak nga aramiden. Kabaelak met ti mangaramid iti pamuspusan tapno matungpalta dagiti arapaapta iti biag. Naggasatka talaga, Ading Walek. Ala, ilibreka ita. Dinakon pasablogan pay, Manong Manuel. Nay, saanka paspasablogan, adingko. Pudno met a nagasatka. Malaksid a napintas ken baknang ti nobiam, adda payen naipatakdermo a negosiom. Ti negosiok, nabayagen nga inarapaapko daydiay. Ket pagyamanak met, gapu ta intulok ti Dios a maipatakderko daydiay a mini grocery. Ad-adda manen a nagarapaapak idi inaklonnak ni Noreen. Ket pulos a diak impagarup a maayatnak met ni Noreen iti laksid ti kasasaadko. Ania? Kunak man no okay kayon kada Noreen, Alan. Apay metten a kasta ti bagbagam ngay? Kunkunak laeng daydiay, Pare Ren. Inaramidko ti kasdiay tapno maalak ti simpatiada a dua. Kampay idi, makisinningedak iti daydiay a bulsek tapno saan nga agatap kaniak ni Noreen. Ania koma ngarud ti kayatmo nga aramiden, Javier? Ipatungpalko ti sigud a planok. Dadaelek daydiay a walek iti imatang ni Noreen. Ket no diak maaramid dayta, dukotek laengen ni Noreen tapno mapilitan a makikallaysa kaniak. Ania? Saan a nalaka nga aramiden dayta, Pare Alan. Agpanunotka koma. Saanmo koma a dadaelen ti biagmo gapu laeng iti dakes a gagemmo. Namin-anonakan a binagbagaan ni Mamim maipapan iti dayta. Pangaasim a ta dumngegka koma met. Agpanunotka. Basta. Awan makalapped kaniak. No aniaman ti kayatko nga aramiden, dimo ibagbaga ken ni Mami daytoy a planok, ha? Laglagipem nga adda sakitna iti puso. Basolmo no adda mapasamak kenkuana a dakes no ipulongnak kenkuana. Ania? O, adtoy ti merienda, Noreen. Walek. Agyamanak, Nana Mila. Agrubbuatkayo, Nanang. Adda papanantayo inton madamdama. Apay, sadino ti papanantayo, anakko? Basta, Makitayonto lattan inton makadanontayo idiay. Uray siak, diak met laeng ammo no sadino ti papanantayo, Nana Mila. Masurpresatayon sa met, Nana. Ala ngarud, agmeriendakayo ta agrubbuatak. Kayatko a maammuan no sadino ti papanantayo. Ania ti kunam, Noreen, iha? Adda negosio ni Walik a mini grocery ken massage clinic? Wen, Mama. Naragsakak para kenkuana. Gapu ta uray kasdiay ti kasasaadna, ammona a pasayaaten ti biagna. Husto ka, iha. Ket, ania ti planoyo ita? Agkasarkayo koman, tapno maawirko pay met dagiti agbalin nga appokok. Dumtengto latta dayta a banag, Mama. Ibagbaga ni Walek kaniak dayta. Ngem kunak a saan pay nga ita. Agurnongkami pay nga umuna sakbay a serkenmi dayta a banag. Mayat dayta a kapanunotam, iha. Ngem diyo koman ibaybayag. Magagaranakon a makakita kadagiti agbalin nga appokok. Ania kadin dayta nga ibagbagam, Alan? Saan a maaramid ni Walek kaniak ti kasta. Ay-ayatennak, marikriknak dayta. Mamatika koma kaniak, Noreen. Am-ammo ni Mami ni Mrs. Cruz. Imposible nga agulbod kenkuana daydiay. Kayatko a mapaneknekan dayta nga ibagbagam. Kayatko a makasarita ti ibagbagam a Mrs. Cruz ita met laeng. Sige, sumurotka kaniak tapno maipatungpalkon ti nabayagen a planok. Ania, Alan? Mabalin kadi a kuyogannak a mapan makisarita ken ni Mrs. Cruz ita met laeng? Sige. Agrubbuatka, ta kuyogenka. Mapaneknekam ti ibagbagak a sugar mommy ni Walek daydiay a Mrs. Cruz, isu a naaddaan iti negosio. Saan a kabaelan ni Walek ti mangipatakder iti kasdiay a negosio no ti laeng panagmasmasahena ti trabahona. Ha? Apay, saanmo kadi a napanunot daytan, Noreen? Ala, intan. Kayatko a makasarita dayta a sugar mommy ni Walek nga ibagbagam. Ket oras a mapaneknekak a pudno dagiti ibagbagam, lipatek aminen nga arapaapmi a dua. Tita Tania, mabalin kadi a makasarita ni Noreen? Adda kadi? Ay, awan ni Noreen ita. Adda napananda ken ni Alan. Adda kano napateg a maammuan ni Noreen. Ania? Ay, saan a rumbeng a pinalubosanyo ni Noreen, tita. Dakes ti plano ni Alan kenkuana. Ania ti kayatmo a sawen, Ren? Binagbagaak met ti gayyemko. Ngem talaga a natangken ti ulona. Ipilitna ti kayatna. Kayatna kano nga ikasar ni Noreen. Ania metten ti kastoy a mapaspasamak, nanang? Kunak no awanen ti parikut. Kunak no pudno a nagbalbaliwen ti trato daydiay nga Alan kaniak. Ngem apay nga inaramidna ti kasdiay? Sadino ti nangipananna ken ni Noreen? Agkalmaka laeng, anakko. Umayka, agkararagta ketdi. Patiek a maurnosto met laeng ti amin. Oh, saan laengen nga agkamkammali daydiay a tao. Iti kanito nga adda dakes nga aramidenna ken ni Noreen, agalwad kaniak ti awanan bain. Ania kadin daytoy nga ar-aramidem, Alan? Apay nga impupoknak iti daytoy a siled? Ania ti masapulmo kaniak? Pangngaasim, palubosannakon nga agawid. Sigurado nga agdandanagen ita ni Mama. Innalam pay ti cellphone ko. Agulimekkan. Umannugotka laengen a makikallaysa kaniak tapno malpasen daytoy. No pudno met laeng nga ay-ayatennak, Alan, pangngaasim ta wayawayaannakon. Awanan bain daydiay nga Alan. Kayatnakami a pagsinaen ken ni Walek. Ngem saanto a mapasamak dayta. Gapu ta ni laeng Walek ti ay-ayatek, Mama. Ala, aginanaka pay, Noreen. Kalpasanna, mapanta idiay presinto. Agdarumta. Saanen, Mama. Nagpakpakaasi ti inana a saanakon nga agdarum. Ngem, saan a rumbeng ti kasdiay nga inaramidna. No siak, kayatko nga idarum daydiay nga Alan. Agyamanak ta kinasaritadak, Ma'am Tanya. Nagpuskol metten ti rupam a nagparang kaniak kalpasan ti kasdiay nga inaramidmo iti anakko. Pakawanendak koma, ma'am. Nakullaapan laeng ti panunotko. Isu a naaramidko ti kasdiay. Ania ngarud ti kayatmo a mapasamak? Baybay-anmi lattan ti kasdiay nga inaramidmo? Pakawanendakon, ma'am. Amangan no adda dagas a mapasamak iti inak no mabaludak. Diak kayat a mapasamak ti kasta. Pinanunotmo koma dagita sakbay a nagaramidka iti saan a nasayaat. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, ma'am. Ikarik, saanton a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impatungpal ni Alan ti nangisit a planona ken ni Noreen, ngem saan a nagballigi daytoy. Nagkiddaw ngarud daytoy iti pammakawan iti ina ni Noreen gapu iti inaramidna a panangdukot iti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pakawanendak koma, ma'am. Amangan no adda dakes a mapasamak iti inak no mabaludak. Diak kayat a mapasamak ti kasta. Pinanunotmo koma dagita, sakbay a nagaramidka iti saan a nasayaat. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, ma'am. Ikarik, saanton a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Nasayaat met ta awan dakes nga inaramid daydiay nga Alan kenka, love. Diak la ketdi mapakawan no bilang laeng. Wen ngarud, love. Ngem patiek, adda latta pay met kinaimbag iti pusona. Ta no awan, sigurado a pinagaramidannakon iti dakes. Wen met ketdi a. Talaga siguro nga ay-ayatennaka. Isu a naaramidna ti kasdiay. Ngem banag a saan met a rumbeng. Ala, agpagnapagnata ngarud iti parke. Kalpasanna, intanto manen mangan iti paboritota a restaurant. Kayatko a lipaten ti kasdiay a napasamak kaniak, love. O sige, agrelaxta ketdi. Ania ti planom ita, Pare Alan? Mababaenak iti kasdiay nga inaramidko, Pare Ren. Kasla diakon kayat ti agnaed iti Baguio. Saanka met ngamin a dimngeg iti pammagbaga. Ania ngay ita? Ngem nagkiddawka kadin iti pammakawan ken ni Noreen ken ti inana? Wen, inaramidkon dayta. Ngem nadlawko a nasakit latta ti nakemda kaniak. Maawatak met ketdi. Rumbeng laeng a maawatam ida. Ken mapanka met laeng agkiddaw iti pammakawan ken ni Walek. Adu met laeng dagiti kalokuan nga inar-aramidmo kenkuana. Kasla mabainak met. Mabalin kadi a kuyogennak? Nakarkaro a nakababain no saanka a mapan agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Ala, kuyogenkanto a mapan iti ayanna. Masapul a makapagsaritakayo. Adtoyen ti kapem, anakko. Agkapeka pay kabayatan ti panaglutok iti pangaldawanta. Agyamanak, nanang. Ag-day off-ak man met ita. Inton bigat manen ti panagtrabahok. Ay, ket wen, anakko. Madi met laeng no puro trabaho ti as-asikasuem. Aginanaka met a sagpaminsan. Adda kadi namnamaanyo a bisita ita, nanang? Awan met. Ditoyka laeng, a. Innak kitaen no asino ti agtuktuktok. Sige laeng, nanang. Inkay kitaen. Amangan met no napateg ti gagarada. Awan sa met ti tao ditoy balayda. Itay pay nga agtuktokta. Ngem awan met umay mangilukat iti ridawda. Urayenta laeng, a. Amangan met no adda ar-aramidenda, isu a saanda a mailukat a dagus. Oh, daytan. Naimbag nga orasyo, nana. Adda kadi ni Walek? Ay, wen, adda ni Walek ita, Barok. Day off na ngamin. Apay, ania ti gagarayo iti anakko? Kua, nana. Adda la koma napateg nga ibagak, no mabalin. Sige, umaykayo. Sumrekkayo. Adda dita uneg ti anakko. Agkapkape. Agyamankami, nana. Awan aniamanna, anak. Ay, Walek, adda bisitam. Gagayyemmon sa met ida. Ala, agtugawkayo. Mabiit laeng a, ta innak mangala iti pagsasanguanyo. Asinokayo? Ken ania ti masapulyo kaniak? Siak ni Rindel, Walek. Dayngay maysa kadagiti client mo. Ha? Apay nga addakayo ditoy balay? Agpa-home service kayo kadi manen? Saan pay. Ngem kinuyogko ni Alan a gayyemko nga umay makisarita kenka. Oh, ania? Aggayyemkayo ken ni Alan? Wen, Walek. Aggayyemkami. Ket nagpakuyogak kenkuana ita, gapu ta kayatka a makasarita. Umannugotka kadi a makisarita kaniak, ha, Walek? Oh, friend, kumustakan? Ammom, nagdanagak idi naammoak ti napasamak kenka. Okayak, Dina, friend. Kaasi ti Dios, awan met ti madi nga inaramid kaniak ni Alan. Ipilitna la ngamin nga isu ti aklonek. Isu kano ti ayatek a saan ket a ni Walek. Isu kano ti pakikallaysaak. Ania? Naimbag la ketdin, ta dimngeg idi nagpakpakaasiak kenkuana. Uray kaskasano, adda met latta kinaimbag iti pusona nga uray kasdiay ti ugalina. Naimbag a, ta kasta laeng ti inaramidna kenka. Ket indarumyo koman a, tapno sigurado a dinanton uliten. Saanen, friend. Patiek a saanna met siguro nga uliten ti kasdiay nga inaramidna. Pagkunaam ngay, friend? Nagpakpakaasi ngamin a saankami la koman nga agdarum. Gapu ta amangan no sumro ti sakit ti puso ti inana, no maammoanna dagiti kalokuan nga inar-aramidna. Sir Alan, ibagamon no ania ti kayatmo nga ibaga. Adda pay ngamin napateg nga aramidek. Walek, ammok a nasakit ti nakemmo gapu iti panangdukotko ken ni Noreen. Ta ania koma ti namnamaem a mariknak? Wen, ammok a baknangka. Ngem saan nga amin ket magatang ti kuartam. Ammok dayta. Addaak ita ditoy, gapu ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti kasdiay nga inaramidko. Ken saan la nga dayta. Agkiddawak metten iti pammakawan gapu kadagiti adu a kalokuan nga inaramidko kenka iti kallabes. Napudnoka kadi iti dayta nga ibagbagam? Wen, Walek. Ket adtoy, o. Sukatak ti bastonmo a tinukkolko. Ania? Sika gayam ti nangtukkol idi iti bastonko. Isu a saanak a nakapan a dagus iti sumaruno a pagkantaak. Aklonek, siak ti nangaramid iti daydiay. Isu a sukatak. Ket sapay la koma ta mapakawannak gapu iti saan a nasayaat nga inar-aramidko kenka. Pare Alan, dadamagek kenka. Ket ibagam koma ti pudno. Ania dayta, Pare Ren? Nadlawko, ket sabali ti panagis-isemmo itay ken ni Walek. Gapu kadi ta dinaka makita, ket kasdiay metten ti aramidem? Pasensiakan, Pare Ren, ha? Ngem talaga a diak mapilit ti bagik nga agbalin a nasayaat iti daydiay a walek. Ay-ayatek ni Noreen, ket diakto ipalubos nga agawenna kaniak. Ania koma ti aramidem? Ket no agayan-ayatdan ken ni Noreen, kasano koma ngay nga agawem? No saan koma a dimteng ni Walek iti biag ni Noreen, siak koma ti inayatna. Masapul nga aginnadayoda. Masapul a siak met laeng ti pagtinnagan ni Noreen. No kasta, saanka a napudno kadagiti impakpakitam ken ni Walek? Kas nakunakon, diak mapilit ti bagik nga agbalin a nasayaat iti daydiay a Walek. Tulongannak man ketdi. Kayatko nga ipatungpal ti planok. Ay, diak kayat. Dinak iramraman iti kalokuam. Ania ngay, best friend? Nakasaganaka kadin? Agawidtan. Masapata ita a makaawid, gapu ta aldaw ti duty ta. Wen ngarud, adda pay gundawaymi ken ni Walek a mapan at dinner. Ay, wen gayam, mapantayo kano. Oh? Awisenka kano. Ket wen a, dayta la gayam. Saanak nga umat-atras iti grasia. Ala ngarud, agrubbuatkan tapno makapanta metten. Sigurado nga agur-urayen ni Walek iti sigud a pagsarsarakanmi. Mabiit laeng a, innak alaen ti bagko, friend. Urayennak lattan ditoy. Sika met gayam, Manuel Barok. Apay, adda kadi napateg nga ibagam? Dagesek koma ni Walek, Nana Mila. Adda ngamin home service mi ita a malem. Mapankami pay agmasahe, sakbay a mapan agkanta idiay restaurant. Ania, ket no saan met a nagaw-awid ditoy balay, kunak a no nagdiretson iti pagkankantaanna. Ania? No kasta, saan a nagawid iti balayyo, Nana? Saan, Barok. Apay, ania ngamin ti kunana aya? Imbagana ngamin nga umayko dagasen ditoy balayyo, gapu ta umay kano pay maturog gapu ta madi ti riknana. Isu a nagpakada nga agawid pay laeng. Ania, saan a nagaw-awid ditoy balay ti anakko, Barok? Sadino ngata ngaruden ngay ti ayan ti gayyemko, Nana? Sapay diak makontak ti cellphone-na. Itay pay nga aw-awagak. Ania? Ay, apay ngay ngatan? Ania ngatan ti napagteng diay anakko? Agkalmakayo laeng, Nana. Amangan no adda laeng nakataktakanna. Padasek nga awagan ni Noreen, bareng ammona ti ayan ti gayyemko. Apay ngay? Awan met ni Walek ditoy restaurant a nagtulaganyo a kunam, Noreen. Ay, maysa orastan nga agur-uray ditoy. Diak met ngarud ammo. Sapay diak maawagan ti cellphone-na. Ha? Ni Manuel, mabiit laeng ta sungbatak. Hello, Manuel? Hello, Noreen. Kaduayo kadi ita ni Walek? Ha? No kaduayo ita, pangaasim koma ta ibagam nga ilukatna ti cellphone-na tapno maawaganmi. Madanaganen ni Nana Mila. Saanmi a kadua ni Walek. Kinapudnona, ur-urayenmi met. Gapu ta adda tulaganmi a mangankami ditoy restaurant ita a rabii. Ania? Sadino ngaruden ti ayan ti gayyemko? Ket no awan met iti balayda? Ha? Kasano ngarud daytan? Sadino ti ayanna? Ania kadin daytoy a nangiramramanam kaniak, Alan? Inton kuan, duata a mabalud. Saanto a mapasamak dayta, Pare Ren. Agsaganaka ketdi. Madamdama laeng, makariingan dayta nga awanan bain. Ania ngamin a talaga ti kayatmo nga aramiden aya? Kayatko a mapukaw iti dalanko dayta a tao. Ngem saan a mapasamak dayta no diak aramiden ti kastoy. Ala, umaykan. Saantan nga urayen a makariing. Panawanta lattan ditoy. Ania? Saan a pudno daytoy. Saan a maaramid ni Walek kaniak ti kastoy. Apay, Norin, iha? Apay nga agsangsangitka? Nag-text ni Walek, Mama. Kunana a lipatek kanon. Napukaw kanon ti panagayatna kaniak. Ania? Ngem, apay, kasano a napasamak dayta? Number-na ti nag-text, Mama. Kunana a kalpasan a mabasak ti text-na, saankon a makontak. Nagsakit, Mama. Nagtalek ken nagayatak kenkuana. Kalpasanna, kastoy la gayam ti aramidenna. Manipud ita, kagurgurak ni Walek, Mama. Awan met gayam kinapudno dagiti karina kaniak. Agkalmaka koma, iha. Masapul a mapaneknekantayo dayta a banag. Adtoy, Norin. Sabong ken chocolates para kenka. Sapay la koma ta saanak a makasinga. Agyamanak, Alan. Ket dika madanagan. Saanka a makasinga kaniak. No kayatmo, agsarsaritata nga uray agmalmalem. Ay, agyamanak, Norin. Ket ikarik, liwliwaenka. Dikanto panawan a kas iti inaramid daydiay a Walek. Dimon ipalagip daydiay a Walek. Gapu ta manipud ita, kagurgurakon daydiay a tao. Ania? Kagurguramon ni Walek? Ngem, apay? Apay a kagurguramon? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.